Wewe. Batonga ngai mama batikala likombe oh. Oh, ngai na ya oh. Nayebi kombo ya mbanda te oya ngai ndaya o libalango ya bombanda te ae. Hey, hey, Oh, ngai ngai ya o nayebi kombo ya mbanda te oya ngai ndaya o Wewe. libalango ya bombanda te ae. My goodness, my goodness, my goodness. Mwancho motigariri gaiga by the way. Wewe. Hey. Nayoki motindo ya pasi banyokolio We, yaka we. pembeni nazalisewa yo ya motema tobeni bombwana tomesininga nayo dunia kimoninga na miso ya mama Arambe, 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 nyayo. Yeah. Hey. Tun, turun, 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 tun, tun. Naki Nairobi. Naki Nairobi, nakozonga na duni. Wewe. Naki Nairobi, Wewe. unasalisa duni. Naki Nairobi, nakozonga na duni. My goodness. Sarah KE. Naki Nairobi, pona salisa duni. Why? Naki Nairobi, Why? nakozonga na duni. Why? Naki Nairobi, Why? pona salisa duni. Naki Nairobi, nakozonga na duni. Rumba tension. Gakuruka Sarah KE mwancho motigariri by the way. Hey, hey. Timati gosengo ngeko kwane ke Kongo gaiga timati gosengo ragenda. Eh nkwane nege gege France ke sinini kenyerere. Nari turaiguana nega iga timati gose togwonchoro muno lakini anyway karibu sana ikia baba somorori wesega yomusa. Asante sana. Nakigweta kobera maiga se shori tukulere. Niwete uya sana. Ngogete sana sana sana. I'm so happy. Yes. I'm happy that you decided to host me here today to share my experience. Yes. Yes. By the way, omuziki oyo iga test ya rumba. Test ya rumba. Tari basani bange bagokora aina y'omuziki yiga kurwa sorgongo rwa gusi. Nkike by the way gyakweta omunguso bagogateba ng'anche buna sera tiga nche chinsoe test yeng'ao kabisa. First of all, aneke maana wateba tari bantu bange bakora omuziki oyo rumba. It is not easy tori rahisi ase eng'encho no eluga eng'ao okoegera. Yes. But again omaete amatera ya we grew up listening to rumba music. Abaibori baito sana sana bagategereire amatera ya sana. Omaete chikaseti nchiagatokire chia Bokanda Bongo Man, chia Madilu System, chia Franco. Bono onyora ng'a nkancha gotwara interest. My dad and my mom used to listen to that this kind of music. Sana sana. Rumba. Yes, rumba music. Bakagotriga nayo gateba ng'a nanche yaya kinabere monto mugima. Ogasoa chinabs ime yani mukime. Abanyaruka by the way gose toteba abasubati ekegori kiao. Tari bange banjete rumba. Aye ngwetera ase familia agere toga develop that kind of interest. Yes. From there kwabere gogokora omuziki oyo gose koruga bogachaka gotera amatera ya abanto bande ba rumba. Kwanye gotwara interest yokorika omuziki ogo personal buna sera otebe ng'a inche tiga nainche naikaransa ndike rumba yane iga iga ntere bono. Of course, sometimes, but umaete bono somebody bunanche, I do music for fun. Yani it's something in the passionate about. Kwararire. Yes. Bono konyora kerongo tera rumba music, I feel so much happy. Yani I get so proud of. Yes. Of course, going forward, umaete nabo goikotebe ya now you have had enough of cover songs. Tigora tema kuriko muziki o. So it's coming soon. But rende for now I rumba is fun. Yes. So I do rumba for fun. I just something I like. Egento ng'anchete yani. Kerongo tera nkogokigu. And it ebwate memories chinyinge so. So unasema acha tupige rumba. Yes. Ekero kwa by the way first time goikara stage ugateba bona iga nigo otagete gokora rumba music. Kero kende ngwatwarete pressure ringo muziki orende oranga gopiki nebe passion. Teko be disappointment ya sinde. Ulikuwa na feeling kama hiyo? Ah, kero nakorete gotera okwo ogotang'ani Ndaya Mpongo Love, Yes. I think nabete egeka sana ntanya gotera since 2014. Ehe. Bono ngeteba ah, gotaka ko revive egento eke nakorire for fun gose egento ng'anchete gokora it is a talent emete eke na ekeegwa. Tindi go struggle sana gototebe gotera Ehe. it's something oboenjoy ogotera. Yes. Ngateba ah tiga ndasokie okomo plus internet nero Ehe. nabo nkobeka aria onde karakenyore well Yes. and good. Nabo okonyora nonya abanto babere barorire igo omanyete iga omonto omanyire ng'a ngotera ore. Ehe. Yeah of course nabo ogoteba ogotwara self doubt Yes. lakini rende over time ogoteba bono otakoreti gento monto arore igo torakora so ogokora. Ukabidi ufanye. Na abanto baria bagwe doubt kero kende bataramua gokora egento. Anene bono omaete buna inwe abanyaroka mwanchete gwe doubt sana. Naki orabatebi goetera experience kwanyora goetera ase omoziki oyo igo rumba. Ah, ntobwate egento gekorokwa ng'a imposter syndrome. Imposter syndrome eke, Ehe. nkeri ng'a ogochaka gwedoubt ng'a you are tori, tori good at something. Yes. But rende over time it is a struggle, I think ne struggle no tari nonya abaiseke boka, nonya na abanto aba na abamura ngotwara bare eke, Yes. neri totamanye but rende from my experience eki natwarete sana sana sana, oroche from ebreak from 2014 Yes. to 2020. 2020. Igo omanyete vocals echi tindachitrain ande onsi ase eng'encho nagaterire sana ngaika ngakira igo meaning vocals nchie nchirakore training buya. Yes. Igo imposter syndrome egasoa. Ehe. But over time omanyete okonya gwepusha ogoteba wacha ikwe ikwe. Ehe. Kaende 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 kaende. Acha mambo ichemuke. Wacha ichemuke. Ehe. Onyora ng'a ngateba ah ngobe ngoposti Ehe. nzi ndi miesi ime ndategerera ango. Oganye oganye reception. Nganyere motu. So that is what happened. Lakini rende egento nalanirie over time is that aye kora. Yes. Keria ofireti ng'a you are best ama you are good at, just do it. Tonya go postpone. Yes. Yaya. Just do it. Itarioka bosio. Itarioka. So far so good eh, ngagerete erieta riago nsera. Inki otamwerete go twist buna abasani bande kere okogeya otebe nainche tiga ng'eroke nore nsera mopao. Ukaamua tu tumie jina yako official. Eh, Sarah bono like nabwate eh, social media princess but yarenge on politics. Ehe. Bono people knew me gose abanto bamanyete buna Sarah Ehe. Nyaboke George. Yes. Plus bono I, narengereti ng'a okwo nokobachanganya my authenticity is a, Yes. yeah, identity yane nsera Nyaboke George. Ehe. Why don't I use Sarah because it's my name at the end of the day nerieta riane. Tiga oritumeke rioka. Eh, tiga nditumeke rioka because ine identity yane ndigosira. Right. That's good. So far so good. Challenge iri ogwetera buna aye by the way. Eh, omo- buna aye omosubati ogwaka erumba gose ogokora rumba music. Challenge iri gocha kwaba kogwetera ekero ogorika omoziki oyo oge ekero ogokora vocal training nchire chie chiga. Challenge na na emaete ekelingala, Ehe. ekelingala nkeri rahisi igo mono sometimes nabo ogotamuka erieta onyora ndiri koba buna ribwenerete. Yes. Eye nere echallenge entang'ani nkonyora because na elingala nakorire, nakorire na egetaita okomo okochara onye ni wasi, Ehe. sometimes nabo okonyora ng'a pronunciation nebwenerete koba nkobere echallenge. Yes. But at the end of the day we need to get the musical tune out. Ehe, Barorire, ehe. nere echallenge. And another challenge is production of course, producing music is not easy, teri rahisi iga. Ehe. Tinkwenda ase producer mote ng'a rero nde nde nse bobe gaki aye tiga ntere. Ehe. Igo mpaka origie chibesa, nonde origie na evideo producer nere omotebi toko tagokorera free of course. Bono some sometimes financial challenges nchire onke igo, Ehe. but Unajis- naki ogocha naki ogocha kwaba gogwesukuma bakayeka esector bono gwateba ng'a sasa acha mimi ningie studio nifanye hii kazi. E side hustle yao nere riria iga. Ah, nimbwate ebiasara Ehe. ebingokora iga bosongo Eh, yes. era na Italy Ehe. bono nongo ngocha nanya korusia besa nke nke ngosave Ehe. nanyora ng'a chiaisanire Ehe. nachire natebire producer Ehe. bono tiga nsoe studio rero na chiaisanire Ehe. naende chigoisana ake natebie videographer chiaisanire toshoot nabo nkorani igo Mnapiga kazi. Tunapiga kazi. So far so good. Eh, reception ekero otenene isikari by the way ekero gotena none stage umepiga show mbili tatu. Eh, rero nabwate eshow Ehe. eh, the reception was good. Yes. Alafu koruga esaa gotera gokoenda viral Ehe. natwarire anxiety enyinge sana. Why? It happens. Eh. Anxiety eria egochana how now ng'aki egochi koba gochimotua. Ehe. Omanyete ekoba famous is one thing Yes. and how to carry on that fame is another thing. Ehe. Teri koba rahisi. Onyora ng'a ogwete iga onyore omonto agotebi SRKE. Ehe. Ah, Omanyete bono ochaka koiboria, naende alafu, Ehe. ah, timanyete gose echallenge nkobera ase abaa abamwana aba abanto abamura sana, Ehe. but chinyara ogocha koiboria, nabegete egeyanga buya bori naki andora kwarorire? Yes. That self doubt ngotoka ere bono onyore it, it comes with a lot of anxiety Ehe. and, and also on how you need to carry yourself around. Omanyete bono mpaka ochenche enchera kware gokora ebinto kare. Lazima Because ochenche now, taste. eh, ogochi gosoka iga onyore omonto nare iga okomaete so you know bamaete Sarah KE ni mwanamuziki. Yes. So you must also change the way yokora ebinto biao. Right. Yeke magego mwanchu mwategereria ase oboito bono bwe saudi jigani ya koke ngeruga iga ibwatire yawe ya 1 liter 1.25 liter gose 2 liters. Tungependa kujua eh, korwa ase omosubati ogokora egasi engiya sana iga iga buna kwamotegereire. Nki egotagete komanya? Sarah oterire buya sana. Yes. Negasi eye ya rumba nengiya sana nimeipenda. Nare kogani manye ng'a e role model ya yago ya Rumba kind of music. Rumba kind of music ya ning'o ning'o yoko e role model yago uh, agakomenta mpaka ogateba ah, mpaka mimi lazima nitafanya rumba. Motivational role model. Yeah. Ah, tingo specify eh, eh, the best Ehe. but nategerere Fire Tess, nategerere Mbilia Bel, Ehe. nategerere Suzanne Owiyo because etari gokora rumba but he does she does African music Ehe. sana sana the Luo music so abo nabo abasubati nko look up to. Okay. Abwo nabwo otagete koba buna barabwo. Yeah. Right. Kingine nyomsi ni kigani? Aye, bono nare kobori naki advice obwate koruchia ase abaimbaji aba bake batari ko work hard ase industry eye ya omoziki inki oraba advice aye buna Sarah now that you are in the music industry? Ah, music industry tigocha yaba rahisi ne, nabenga any, ki- any, any, any industry neba tari music industry yoka neba comedy yeah, one thing nacha korealize gento gegokonya abasanii abange eyio tari specifically aba abanamuziki any kind of artist Yes. it's online Online. online online eh. Personally inche online nero yambekire ase ende bono iga onye tari chiabo tiktok facebook Yes. onango Sarah KE tamanyiri Ehe. ororire bono egento neke aye kora keria ogokora beka aria online basani baria baba bakobwate nabwo abwo ogo nabwo chifan chiao chintang'ani ekero nasogeti ndaya my first fans audience yane yarenge ne ya whatsapp na facebook Yes. Nkero na posted by the way in the next 24 hours oteruku kwabwate 1.5k views Wow. from facebook alone. Ehe. Igo meaning there is a lot you can do with the smartphone. Right. Okay. Yes. Watu wajitume sana. So again Sarah, if somebody is interested in doing a collab with you, are you in a position to do so? Have no challenge, have no problem so long as we are doing the same thing. Ehe. Mochando toiyo. Eh, kero kwatiganire na rumba. Wonigana okora omoziki onde tofauti. Yes. Which kind of music orakore bono I iga? can do R&B. R&B. Yes. Okay. Sauti ya kuimba iko. Tunaisikiza sana. The future of rumba music. Kero kori Kenya gaiga by the way abantu bakora rumba nabake sana. Naki oroche future ya rumba music ya Kenya gaiga? Omanyete bono mziki oyo current modern music Yes. yatekire over Ehe. kwarorire babo Fally Ipupa ngotema bare but mbari okay their taste ere different na babo Madilu kwarorire na ba Franco Ehe. yeah but bono omanyete it is the industry is in a, in, in a, it's, it's undergoing a revolution kwarorire bono abanto bari banchete muziki buna oria okare tindateba ting'anchete muziki oyo modern Ehe. but omanyete ngotaka tore twa twa keep track of the the memories chia kare bono yeah for me bono ngo feature more on the how can we call it amatera aria kare Ehe. abo bono totebe abo Mbilia Bel Ehe. abo Franco Yes. kwarorire Yes. ya Madilu system Ehe. to keep with the pace of Ehe. the modernized now rumba Ehe. yes So igo okoburukania egekoro kwarente kwarenta bono Yes, ekisasa ndani ekisasa koroga. ndani ekera aikerane naya kawaida aya current bono Okay, Yeah, Sarah, mhm. ase omwaka oyo 2023, mplans ki obwate? Plans ne chinyinge yani fans babe ready Yes. ebinto ngocha bire morero morero So saa hiyo umeamua ni kazi after Yeah, ni kazi. kazi Takuwa ni kazi yenye by the way. Charo inaitwa Charonyi. Charonyi. Charonyi Charonyi cover. ni wasi. Ekorire n'abanyene bakoroka the The Maroon Commandos. The Maroon Commandos. Yes. Buna gwakorire gasi eye iga nkabe nkagereti yabaikeire. Kwanyora response ende korwa ase bare? I am not so sure but there is a There's a company that deals with the Zilizopendwa music Yes. that reached out to me. Ehe. Yeah, we are yet to meet but mba mba mbandigete bagantomera email Ehe. so ntobwente ko-meet they preserve Zilizopendwa music. Yes. Okay. Yes. That's good. Sarah bono risoa riria nere omoiso togokorera, enare gokobori ng'ai okwerora aye buna Sarah in the next 2 years, emiaka ebere korwa bono. In the next year, Sarah KE, I'm soon launching something. So, yeah, you'll have to. Okay, in the next 2 years, or in the next 5 years, we'll have a band. Yeah, which is a Sarah KE band, which will be doing bigger things. Yes, corporate events. Yeah, we'll be doing bigger things. That's good. Yes. Sarah, kuna fan wako hapa amekuwa akikufuatilia sana, anaitwa Jacent. Anauliza, sometimes music is marketable. What is your aim? Is it passion ama ni commercial? Utamjibu aje? Anakusikiza. Oh, nateba previously this is a passion because honestly muziki tindateba ong'akanire yani torang'akana nonya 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 echi nechibesa ngorusi mofuko naenda narigie producer narigie videographer twaikaransa nse twakora egasi eye. Now three songs now it's not nchiri cheap so because now oise koba tobwati passion otang'ani chibesa okore gotera kwa okotang'ani tonyora views tonyora fans okwo omoyo but maete for me it's because bono nche that commercialization of music teri teri my first priority like ekogera now I'm doing music now and again warorire. Yeah, so the only advice is this: if you want to do music and you have a passion, anza kwanza na hiyo passion. Ukubika chibesa motu disappointments chiachire depression yasoire. Just start doing it as passion. Over time, eventually you will monetize your music.